in abi. Evet. Süpersin. Tamam. Hızlı gaz ver. Hızlı gaz ver. Birden gaz ver. Bırak debriyajı. Bırak. Bırak. Abi debriyajı bırak. Süper. Abi tamam mısın? Bana... Evet, Bülent abinin Endurocu olduğu zaman. Aa, süpersin Bülent abi. Bravo. Takılma. Çık çık. Süper. Süper. Süpersin abi. Nasıl? Parkur süper. İyi iyi. Abi şuradan çıktım ben. Beni takip et. Oraya doğru gel. İstersen oradan şu taşlara vurdurarak da çıkabilirsin. İstediğin gibi.